Hello? You just hold on. There is some urgent work. Wait for two Yes, ma'am. minutes. There is some urgent work. HOD sir is calling. Just in 2 minutes, I will come back. I am muting. Notes are visible to all? Screen? Screen is visible or not? Yes, ma'am, visible. Okay. I will start. Just wait 1 minute. Hello? Okay. So we will start. So what are the points that we have seen up till now in third chapter? Can anybody tell? What are the points that we have seen up till now? Yes, give the answer. AM receiver, what points we have seen up till now in this chapter? Yes, Meenakshi. Screen is visible. Voice is audible to all. हम्म. काय काय बघितलं आपण AM रिसीव्हर मध्ये? Others? Give the answer. What points we have seen in AM receiver? Screen is visible or not? TRF AM receiver. Hmm. Not, ma'am. Not visible? Others? Not visible. Okay, No, I ma'am. will share it one. I will share it once again. Now it may be visible. दिसते स्क्रीन आता? Is it Yes, ma'am. visible now? Okay. Yes, continue. Who was giving Yes, the answer? Hmm. yes, ma'am. सांग आता काय आन्सर देत होता तुम्ही? What we have seen in this chapter? AM receiver. TRF AM receiver. Hmm. Super heterodyne receiver. Hmm. What is the difference between the two types? TRF and super heterodyne? What is the difference between super heterodyne and TRF receiver? Yes.
काय डिफरन्स त्या दोन्ही मधला? Meenakshi, what is the difference between TRF and super heterodyne receiver? Ankita Bansod is there? Okay, she is not there. Shubham Badke, what is the difference between TRF receiver and super heterodyne receiver? Not giving answers. Okay, so this one time I will not say anything. Hereafter, if I am calling your names randomly and you are not giving answer, I will mark that particular number as absent. Okay, because number of times I have asked you to give the answers, have interaction. Why you are not doing that? I am not getting. Okay, so hereafter respond immediately. If you don't know the answer, tell in that way. Let it be, but at least you should respond, no? If some question is asked. Okay, so we will start with the next point. So we have covered the point TRF receiver, super heterodyne receiver. Then in super heterodyne, two types of receivers we have seen. Single super heterodyne receiver and another type of super heterodyne receiver is double conversion super heterodyne receiver. So that two types of super heterodyne receiver we have studied. Then we have started next lecture with the point performance characteristics of radio receiver. So which performance characteristics we have seen for radio receiver? Radio receiver is nothing but it is same AM receiver. So which characteristics we have seen for radio receiver and or AM receiver? Which characteristics we have seen? Can anyone tell? Which characteristics are there? Performance characteristics म्हणजे ज्याच्यावरून त्या रिसीव्हरचा परफॉर्मन्स आपण डिसाइड करतो त्याला म्हणतात परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स. So which are the performance characteristics that we have seen? Selectivity, Okay. sensitivity, feasibility, stability, and automatic gain control. Okay, good. So we have seen these 5 characteristics for AM receiver. So selectivity, so briefly I will revise. Selectivity means the receiver must select the signal of required frequency. Other frequency signal should not be selected by the receiver. जेवढी त्याची ट्रान्समीटरची आहे त्याच रेंज मधली फ्रिक्वेन्सी त्याने रिसीव्हरला सिलेक्ट करायला पाहिजे. दॅट इज द कन्सेप्ट ऑफ selectivity property or selectivity characteristics. Next characteristics is sensitivity. Sensitivity म्हणजे काय की जरी AM रिसीव्हरने जास्त फ्रिक्वेन्सी कंपोनंट घेतले इनपुटला तरी ज्याच्यातून or whatever is the required frequency that only should be first taken by the receiver. त्याला म्हणतात sensitivity. It should be sensitive to the expected frequency range. That is second characteristic. Third is fidelity. So fidelity is similar concept as that of reliability. आणि दुसरा concept असा आहे fidelity चा की it is measure of ability of receiver to reproduce all the frequency components. जे काही frequency component ट्रान्समीटरने ट्रान्समिट केलेत ते सगळे कंपोनंट रिसीव्हरनी रिकव्हर केले तर आपण काय म्हणू शकतो त्या केसमध्ये रिसीव्हर इज हॅव्हिंग गुड फिडिलिटी. दॅट इज द थर्ड कॅरेक्टरिस्टिक्स. देन फोर्थ कॅरेक्टरिस्टिक्स इज इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशो दॅट वी विल सी टुडे. मग फिडिलिटी नंतर आपण बघितलेलं स्टॅबिलिटी. सो स्टॅबिलिटी इट्स मीनिंग इज सिंपल. द परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसीव्हर मस्ट बी stable for multiple frequency ranges. Then only we can say it is having the characteristics as stability. And next characteristics is automatic gain control. So
In case of a receiver, two types of amplifiers we are using, RF amplifier and IF amplifier. मग ह्याच्यामध्ये gain जो आहे, so as per our requirement, the gain should be automatically adjusted by the receiver. That is the meaning of this particular characteristics, automatic gain control. And now we will see what is the concept of image frequency rejection ratio. पहिल्या 5 characteristics समजल्यात सगळ्यांना? All of you are clear with that? First 5 characteristics जे आपण लास्ट लेक्चरला बघितल्यात ते. All of you are clear with the initial 5 characteristics? Yes, ma'am. Okay. So today we will see this image frequency rejection ratio. हा concept थोडासा नवीन आहे तुम्हाला. Image frequency rejection ratio. What is name or what is the meaning of this particular word? Image frequency rejection ratio. म्हणजे एक specific frequency आहे कुठली तरी which is known by the name as image frequency. आणि rejection ratio म्हणजे काय? It is expected that image frequency जर receiverला मिळाली तर ती रिसीव्हरने ऍक्सेप्ट न करता काय करायला पाहिजे? रिजेक्ट केली पाहिजे. आधी ह्या टर्मचा अर्थ लक्षात घ्या. इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशो म्हणजे काय थोडक्यात की एक अनवॉन्टेड फ्रिक्वेन्सी आहे विच इज नोन बाय द नेम एज इमेज फ्रिक्वेन्सी आणि ती जर रिसीव्हरला मिळाली तर त्याच्यामध्ये रिसीव्हर किंवा त्या फ्रिक्वेन्सीमुळे रिसीव्हर मध्ये नॉइज प्रोड्यूस होतो. त्यामुळे व्हॉट इज द एक्सपेक्टेड थिंग? that receiver should reject the image frequency component. आणि ती इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्ट करण्याची रिसीव्हरची किती कॅपॅबिलिटी आहे त्याला म्हणतात इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशो. आर यू गेटिंग द कन्सेप्ट? आता इमेज फ्रिक्वेन्सी म्हणजे काय दॅट वी विल सी. बट फर्स्ट यू अंडरस्टँड that there is a specific frequency which is known as image frequency आणि जर इमेज फ्रिक्वेन्सीचा कंपोनंट रिसीव्हरने ऍक्सेप्ट केला तर त्या केस मध्ये रिसीव्हर मध्ये नॉइज प्रोड्यूस होतो and performance of the receiver it is reduced. That's why the expectation is that the image frequency should be rejected by the receiver. आणि ती इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्ट करण्याची रिसीव्हरची जी कॅपॅबिलिटी आहे or ability of receiver to reject the image frequency that is known by the name as image frequency rejection ratio. Now you tell me the image frequency rejection ratio किंवा त्याला it is number of times known by the words as IFRR. So image frequency rejection ratio जास्त पाहिजे रिसीव्हरचा का कमी पाहिजे for good performance? For good performance, image frequency rejection ratio value should be less or it should be high. Tell me the answer. For good performance of the receiver, image frequency rejection ratio should be high or it should be less. Yes, Aarti. IFRR ची व्हॅल्यू जास्त पाहिजे का कमी पाहिजे? Are you not there in the class? आरती बनगर, अभिषेक साठे. Yes, ma'am. What question I asked? व्हॅल्यू कमी पाहिजे का जास्त पाहिजे? काय पाहिजे मग? रिजेक्शन रेशोची व्हॅल्यू कमी पाहिजे का जास्त पाहिजे? इमेज फ्रिक्वेन्सी ही एक अनवॉन्टेड फ्रिक्वेन्सी आहे रिसीव्हर मधली. ते समजलं तुम्हाला आता सांगितलेलं? Yes, ma'am. त्याचा फॉर्म्युला काय that we will see. But first understand that image frequency is unwanted frequency in the receiver. If that frequency component is accepted by the receiver, performance of the receiver is degraded. So IFRR ratio जास्त पाहिजे का कमी पाहिजे? That question I have asked.
जास्त पाहिजे मॅम. जास्त पाहिजे. Okay, so that's what I just wanted to know, that whether you are getting it or not. जर रिजेक्शन रेशो जास्त असला तर इट विल रिजेक्ट द IF फ्रिक्वेन्सी. IF म्हणजे इथे इंटरमिडिएट नाहीये बरं का, इथं IF चा अर्थ होतो इमेज फ्रिक्वेन्सी. जर IFRR ची व्हॅल्यू जास्त असेल तर रिसिव्हर विल रिजेक्ट द इमेज फ्रिक्वेन्सी and performance of the receiver will be increased. So in AM receiver there is one unwanted frequency which is known by the name as image frequency, and if image frequency component is accepted by the receiver, performance of the receiver is degraded. So we want the receiver to have high value of image frequency rejection ratio so that it will be able to reject IF frequency and performance will be more. हा आहे इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशोचा बेसिक अर्थ. आता आपण बघूया हाऊ टू फाइंड आउट द इमेज फ्रिक्वेन्सी. सो ऑल ऑफ यू आर एबल टू सी द स्क्रीन. Yes, स्क्रीन ma'am. दिसते सगळ्यांना? हा, मग आता इथं बघा, यू जस्ट सी द पॉइंट केअरफुली. IFRR चं काय डिस्क्रिप्शन आहे. सो फर्स्ट इट इज गिवन दॅट इन AM रिसिव्हर FO is equal to FS plus FI. Now you tell me what is the frequency FO? आपण बघितलंय बेसिक फंक्शन मध्ये किंवा बेसिक ब्लॉक डायग्राम मध्ये बघितलंय. FO म्हणजे कुठली फ्रिक्वेन्सी आहे? कशाची फ्रिक्वेन्सी आहे FO म्हणजे? सो दिस थ्री टर्म्स आर रिलेटेड विथ द मिक्सर ब्लॉक किंवा जिथं RF चं IF मध्ये कन्व्हर्जन होतं तिथे ह्या टर्म बघितल्यात आपण. FS म्हणजे कुठली फ्रिक्वेन्सी? हा, FS is which frequency? Image frequency. No, FS is not image frequency. So all of you, I will just revise this diagram. इथं बघा आपण सुपर हेट्रोडाइन रिसिव्हर मध्ये हे बघितलेलं आहे. पहिली ब्लॉक डायग्राम जी आहे सुपर हेट्रोडाइन रिसिव्हरची. जस्ट सी दिस डायग्राम. See, RF amplifiers or RF stage amplifier. RF amplifier म्हणजे बेसिक जो AM सिग्नल आहे त्याची फ्रिक्वेन्सी जी आहे that is noted by the symbol as FS. Means FS is frequency of AM signal. FO is frequency of local oscillator and FI is the intermediate frequency which we are getting at the output of the mixer. All of you write down these terms. If you are having some confusion, write down it. FO is frequency of local oscillator. FS is frequency of AM signal. And FI is frequency of intermediate signal, or it is also called as FI is nothing but it is IF frequency. Note down that three terms. Okay, I hope you have written that. So the basic equation we have to consider here first to understand the concept of image frequency. बघा आता AM मध्ये बेसिक फंक्शन काय आहे किंवा बेसिक इक्वेशन काय आहे? FO is equal to FS plus FI. म्हणजे लोकल ऑसिलेटरची जी फ्रिक्वेन्सी आहे. What is the formula for local oscillator frequency? Can anyone read it for me? What is the formula? Read the formula. What is given here? First formula. FO is equal to काय FS दिलेलं plus आहे? FS plus FI. FS plus FI. FS म्हणजे कुठली फ्रिक्वेन्सी आहे? AM सिग्नलची. FI means it is intermediate frequency. म्हणजे थोडक्यात ही जर आपण वरची डायग्राम बघितली तर काय म्हणू शकतो ह्या डायग्राम बद्दल आपण की ही जी काही लोकल ऑसिलेटरची फ्रिक्वेन्सी आहे, whatever is this frequency of local oscillator, FO is equal to FS plus FI. So this is the basic equation in the AM receiver. Then next, it is properly operating when the input for RF amplifier is in the expected frequency
रेंज, जेव्हा RF एम्प्लिफायरला येणाऱ्या फ्रिक्वेन्सीची रेंज ही प्रॉपर असते तेव्हा दिस फॉर्म्युला इज वर्किंग properly. FO is equal to Fs plus Fi. But if the input frequency received at RF amplifier is having a specific value as, लक्षात घ्या ह्याचा अर्थ की हे जे वरचं इक्वेशन आहे FO is equal to Fs plus Fi, जोपर्यंत Fs ची व्हॅल्यू प्रॉपर असते म्हणजे AM च्या रिसिव्हरला येणाऱ्या फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू जेव्हा प्रॉपर असते अप टू दॅट दिस इक्वेशन इज वर्किंग प्रॉपरली. FO is equal to Fs plus Fi. पण एक स्पेसिफिक फ्रिक्वेन्सी अशी आहे ती जर फ्रिक्वेन्सी AM च्या रिसिव्हरला मिळाली तर त्या केसमध्ये डबल फ्रिक्वेन्सी कंपोनंट रिसिव्हर मध्ये प्रोड्यूस होतात आणि ती जी फ्रिक्वेन्सी आहे दॅट इज नोटेड बाय द सिम्बॉल एज FSI. FSI is equal to Fs plus twice of Fi. So I will just try to explain it by writing. You just try to understand what I want to explain. Okay, I will just write it on the page. I will switch the camera. Just wait. I will stop presenting and I will use it on the paper. Okay, page is visible to all? Page दिसतंय का सगळ्यांना? All of you are able to see the page? So I am writing Yes, something ma'am. on the page. Okay. So try to understand this image frequency rejection ratio. So I am explaining the point image frequency rejection ratio. आता याच्यामध्ये कसं आहे मेन हा जो ब्लॉक आहे इट इज रिलेटेड विथ द मिक्सर. AM रिसिव्हर मध्ये मिक्सर यूज केलेला आहे. व्हॉट इज इनपुट फॉर दिस मिक्सर? मिक्सरच्या आधी कुठला ब्लॉक यूज केला आपण डायग्राम मध्ये? व्हॉट इज द इनिशियल इनपुट ब्लॉक टू दिस मिक्सर? इथं AM सिग्नल आला अँटेना थ्रू. पहिल्यांदा कुठं दिला आपण तो AM सिग्नल? वेअर वी हॅव गिवन दॅट AM सिग्नल? RF amplifier. RF एम्प्लिफायर. मग ह्या ज्या AM सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी आहे त्याचं काय नोटेशन आहे? व्हॉट इज नोटेशन ऑफ दिस AM सिग्नल फ्रिक्वेन्सी? Fs. इथं कुठला ब्लॉक आहे मिक्सरला दुसरा इनपुट? व्हॉट इज अनदर ब्लॉक ॲज इनपुट टू द मिक्सर? पेज दिसतंय का प्रॉपरली सगळ्यांना? Yes, व्हॉट इज ma'am. अनदर ब्लॉक? Oscillator. Local oscillator. So this local oscillator frequency is noted by FO आणि याचं प्रोसेसिंग होऊन इथं जी आपल्याला आउटपुटला मिळते फ्रिक्वेन्सी ती काय आहे? इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सी. म्हणजे आपण ही जी आहे थोडक्यात ह्याला काय म्हणू शकतो? RF आहे आणि ही जी आहे ती IF आहे आणि ऑसिलेटर लोकल ऑसिलेटरची फ्रिक्वेन्सी आहे FO. So what is the equation? Basic equation that I told initially, that in case of AM receiver, FO is equal to Fs plus Fi. हे बेसिक इक्वेशन आहे जे आपण AM रिसिव्हर मध्ये यूज करतो. As per as all the normal conditions are concerned, this is the equation. Local oscillator frequency is given as addition of this RF frequency plus intermediate frequency. This is the normal condition. Is it clear to all? जोपर्यंत इथली Fs ची फ्रिक्वेन्सी ही एक्सपेक्टेड रेंज मध्ये आहे म्हणजे फॉर एक्झाम्पल मी जर म्हणलं की आता AM ची व्हॅल्यू आहे 600 मेगाहर्ट्ज. व्हॅल्यू ऑफ द AM सिग्नल इट इज 600 मेगाहर्ट्ज. मग जोपर्यंत ह्या AM रिसिव्हरला मिळणारी फ्रिक्वेन्सी 600 मेगाहर्ट्जच्या रेंज मध्ये असते म्हणजे एक्सपेक्टेड रेंज मध्ये असते तोपर्यंत दिस फॉर्म्युला इज वर्किंग प्रॉपरली. देर इज नो एनी प्रॉब्लेम इन द वर्किंग ऑफ AM receiver. But there is a specific frequency which is known by the symbol as FSI. So if FSI is having this value, म्हणजे आता आपण काय कन्सिडर करतोय की आपल्याला इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू पण माहिती आहे. व्हॉट इज द व्हॅल्यू ऑफ इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सी?
For AM receiver, what is the value of intermediate frequency for AM receiver? What is the value of intermediate frequency for AM receiver? What is the value of intermediate frequency for AM receiver? I have told you that value. 455 kilohertz. 455 किलोहर्ट्ज. मग हे बघा कन्सिडर करा. समजा मला माहिती आहे की AM रिसिव्हरच्या AM फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू 600 मेगाहर्ट्ज आहे. मग जोपर्यंत ही 600 मेगाहर्ट्जच्या रेंजमध्ये असते तोपर्यंत ह्या इक्वेशनच्या वर्किंगला किंवा AM रिसिव्हरला प्रॉब्लेम येत नाही. पण एक स्पेसिफिक फ्रिक्वेन्सी विच इज नोन एज FSI or that frequency it is known as image frequency. मग जर FS ची व्हॅल्यू 600 मेगाहर्ट्ज असेल आणि FI ची व्हॅल्यू 455 किलोहर्ट्ज असेल तर ह्या रिसिव्हर साठी what will be the value of image frequency? Image frequency is noted by symbol as FSI. FSI is equal to FS plus twice of FI. मग कशी काढणार आपण इमेज फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू? Put here the value of FS 600 megahertz plus FI is 455 kilohertz. What value you will get if it is multiplied by 2? 455 into 2, it will be 910 kilohertz. मग ह्या किलोहर्ट्जला मेगाहर्ट्ज मध्ये कन्वर्ट करा. And whatever answer you will get, what is the answer? You tell me. 600 megahertz plus 910 kilohertz. 910 kilohertz म्हणजे किती मेगाहर्ट्ज झालं ते? 0.9 kilohertz. Sorry, 0.9 megahertz. So 600.9 megahertz, it is value of image frequency for that particular receiver. मग जेव्हा AM रिसिव्हरच्या इनपुटच्या फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू 600.9 मेगाहर्ट्ज एवढी असते, that is called as the image frequency. लक्षात येतं का इमेज फ्रिक्वेन्सीचा कन्सेप्ट? FS म्हणजे कुठली फ्रिक्वेन्सी आहे? What is the meaning of FS? Frequency of AM signal. फ्रिक्वेन्सी ऑफ AM सिग्नल. सपोज आपल्याला माहिती आहे की त्या AM ची फ्रिक्वेन्सी आहे 600 मेगाहर्ट्ज. मग जोपर्यंत ह्या AM रिसिव्हरच्या इनपुटला येणारी फ्रिक्वेन्सी एक्सपेक्टेड रेंज मध्ये असते म्हणजे 600 मेगाहर्ट्ज पर्यंत असते तोपर्यंत ह्या फॉर्म्युलाने रिसिव्हर वर्क होतो. ह्याला काही प्रॉब्लेम येत नाही. पण जर AM च्या इनपुट रिसिव्हरला जर इथं इमेज फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू आली, इथं इमेज फ्रिक्वेन्सी एवढ्या फ्रिक्वेन्सीचा सिग्नल जर AM रिसिव्हरला मिळाला तर त्याच्या मिक्सरच्या आउटपुटला 2 आउटपुट सिग्नल्स आर प्रोड्यूस ॲट द मिक्सर. किंवा तेवढं जरी नाही समजलं तरी एवढं लक्षात घ्या की AM च्या रिसिव्हरला जर इमेज फ्रिक्वेन्सी एवढी फ्रिक्वेन्सी असणारा सिग्नल मिळाला तर ह्या रिसिव्हरचं फंक्शनिंग बिघडतं. और the function of the receiver it is not as per the expectation. We get multiple components in the receiver. That's why image frequency should be avoided. And what is the formula for image frequency calculation? जर तुम्हाला एक्झाम मध्ये दिलं that AM receiver is operating at frequency 600 megahertz and calculate the value of image frequency for the receiver. So how you will calculate the image frequency? What is the formula for image frequency? What is the formula for image frequency? FS plus 2FI. FS plus twice of FI. आता FI ची व्हॅल्यू दिलेली नाही इथं because FI value it is standard. FI value it is standard for AM receiver as 455 kilohertz. So here you will get at 600 plus twice of FI म्हणजे 455 into 2
that you are getting as 910 kilohertz. So what is the value of FSI for 600 megahertz? 600.9 megahertz. म्हणजे ह्या AM रिसिव्हरला जर मला 600.9 मेगाहर्ट्जचा सिग्नल मिळाला तर ह्याचं फंक्शन काय होतं? इट्स फंक्शन इट इज नॉट प्रॉपर ॲज पर द requirement. That is the concept of image frequency. Are you getting this? Now I will give you Yes, one ma'am. example. That calculate, I will give you one task. Calculate the image frequency. Calculate the image frequency for AM receiver which is having frequency as 1 megahertz. AM receiver is having frequency as 1 megahertz, and for that receiver you have to calculate the value of image frequency. Can you calculate it? AM receiver ची frequency आहे 1 megahertz आणि त्याच्यासाठी आपल्याला image frequency calculate करायची. Tell me what will be the method to calculate that. How you will calculate it, Saili? Yes, ma'am. What question I asked? Calculate image frequency. पहिला FSI equals to FS plus 2FI. FI माहिती FS ची आपल्याला व्हॅल्यू दिलेली आहे 1 megahertz. So FSI is equal to FS plus choice of FI. FS किती दिलेला आहे? 1 megahertz. FI माहिती आहे 455. 1.9 455 into 2. You tell me what is the value of FSI? 1.9. 1.9 megahertz. Are you clear, all of you, how to calculate the image frequency? Yes, ma'am. So this kind of question may be asked in the MCQ. Okay. किंवा जर 2 मार्काला असेल तर तुम्हाला ते न्यूमरिकल सुद्धा विचारू शकतात. that for this Hello, am I audible? Okay, so this kind of numerical or this kind of question can be also asked in the numerical. Is it clear? Am I audible properly? Screen is visible to all? Yes, ma'am. मग ही इमेज फ्रिक्वेन्सी जेव्हा रिसिव्हरला येते तेव्हा here the next description now you can read. See, I will read it from start. In AM receiver, FO is equal to FS plus FI. It is properly operating when the input for RF amplifier is in the expected frequency range. And if the signal received at RF amplifier is having frequency given by FSI is equal to FS plus twice FI, it is giving one more frequency signal at the output of the mixer and it produces distortion in the output. So 2 signals are produced in the receiver if image frequency equal frequency signal is received at the AM receiver. That's why the image frequency should be rejected by the receiver. That is the next property of receiver. So these 4 to 5 characteristics we have seen for AM receiver. So in the exam, question may be asked, explain the performance characteristics of AM receiver, or any 2 characteristics will be given and that you are supposed to explain. Okay, so all of you are clear with the performance characteristics of AM receiver. Which characteristics we have seen? Just tell me the names now at last. कुठल्या कुठल्या characteristics बघितल्या आपण receiver मधल्या? Tell me. Selectivity, sensitivity, feasibility, image frequency rejection ratio, stability,
and automatic gain control. Okay. So these characteristics you have to write. There are no any diagrams. In this, only theoretical description is there. Okay. Now, next, we are going to see some terms in the receiver, or we are going to see some important blocks in the receiver. So that things we will see. So first, आतापर्यंत आपण बघितलं AM रिसिव्हरचे 3 टाइप बघितले, TRF, सुपर हेट्रोडाइन आणि डबल कन्वर्जन सुपर हेट्रोडाइन रिसिव्हर. After that we have seen performance characteristics of AM receiver, and now some blocks, important blocks in the receiver we are going to see, based on which the short note can be asked. 2 पॉइंट बघणार आहे आपण ह्याच्यानंतर. मिक्सर आहे पहिला पॉइंट आणि दुसरा आहे ट्रॅकिंग. There can be short note asked on the mixer point and tracking point, so we will see that. So first understand mixer. What is the function of mixer in the AM receiver? 2 पॉइंट आपण पुढचे बघतोय, मिक्सर आणि ट्रॅकिंग, ज्याच्यावरती तुम्हाला शॉर्ट नोट विचारली जाऊ शकते. So we have seen the function of mixer. What is the function of mixer in AM receiver? What is the function of mixer in AM receiver? फ्रिक्वेन्सी सिग्नल मिक्स करण्यासाठी यूज केलं जातं. It is used to mix the frequency signal. So which two frequency signals are mixed? What are the inputs for mixer? First one is AM signal, and another input for the mixer is local oscillator. First input signal for mixer is AM signal, and another input for mixer it is local oscillator. Okay. So first you have to write the basic information and basic working principle of mixer. So it is given here as it is a basic block used in the AM receiver. It mixes two frequency signals, that is RF and frequency signal of local oscillator. It is LO frequency signal, that is nothing but local oscillator frequency. मिक्सरला 2 इनपुट असतात, FS आणि FO. So these two input signals are given to the mixer. And what is the output frequency we are getting from mixer? कुठली फ्रिक्वेन्सी मिळते मिक्सरच्या आउटपुटला? FI. Intermediate frequency. Intermediate frequency. So this is the basic function of mixer. First you have to write. Then you have to see two types of mixers are there. So we have to study two types of the mixer. The first type of mixer is frequency mixer. First type of mixer is frequency mixer, and second type of mixer it is separately excited mixer. म्हणजे मिक्सर वरती कुठला क्वेश्चन विचारला जाऊ शकतो बघा एक्झाम मध्ये. Explain the different types of mixers or write a short note on the mixer. So two types of mixers are there. Basic function is clear to all of you. Mixerचं basic function काय? It is used to mix the two signals. आणि 2 कुठले इनपुट सिग्नल असतात मिक्सरला? एक असतो AM सिग्नल आणि दुसरा असतो तो लोकल ऑसिलेटर फ्रिक्वेन्सीचा सिग्नल. So these two signals are given as input to the mixer, and output signal we are getting from mixer is intermediate frequency. Okay, so two types of mixers are there. First one it is frequency mixer, and second one it is separately excited mixer. So out of that, first we will see the frequency mixer. So you see this diagram and tell me how the frequency mixer will work, or you can just read that two sentences whatever are written below frequency mixer. See the block diagram and give me or tell me something about frequency mixer. कसा वर्क होतो तो फ्रिक्वेन्सी मिक्सर, किंवा त्याचं बेसिक वर्किंग प्रिन्सिपल काय आहे सांगा मला फ्रिक्वेन्सी मिक्सर मध्ये. What you can see in the diagram? Which blocks are
shown in the diagram? स्क्रीन नाही दिसत मॅम. स्क्रीन दिसत नाही. Now is it visible? Yes ma'am. What are the blocks in the block diagram? Frequency mixer डिस्कस करतोय आपण. दोन टाइप आहेत मिक्सरचे, फ्रिक्वेन्सी मिक्सर आणि सेकंड टाइप इट इज separately excited mixer. Out of that first mixer type we are considering frequency mixer. त्याची block diagram दिलेली आहे इथं. First basic block diagram you see. So what is shown in that diagram? What is shown? What is the working principle? कुठले ब्लॉक दिसतात बघा इथं. मिक्सर आहे. What is first input for mixer? Fs. What is another input for the mixer? Local oscillator. Local oscillator. And output from mixer it is Fi. So it is used in radio frequency receiver for conversion of RF into IF value. Its block diagram and operating principle it is explained in the diagram. Okay, so here two inputs are there for mixer. First one it is Fs, that is nothing but AM signal or RF signal. And second input given to the mixer is local oscillator. But त्या दोन्हीचं तिथं processing होतं and we get the equation as Fo is equal to Fs plus Fi. Okay, so based on what is Fs value and what is expected Fi value, value of this local oscillator frequency is adjustable or value of the local oscillator frequency is changed. Because local oscillator, the name itself indicate local oscillator ची frequency change करणं हे receiver च्या हातात असतं. Or by adjusting the value of R and C in the local oscillator, its frequency can be changed. So based on our Fs value and required Fi value, we can adjust the frequency of local oscillator. Okay, this is the first block diagram. Is it clear to all? Basic block diagram of frequency mixer. Is it clear? First diagram. Yes Yes, ma'am. ma'am. Now second diagram is given as operating principle of this frequency mixer. Concept तोच आहे second diagram मध्ये. It is same as that of first diagram. Concept is same, but just there is in detail diagram given in the point B. Okay, to compare these two diagrams, first and second. इथं पण सेम तेच आहे. मिक्सर आहे. Fs आणि Fo हे इनपुट आहेत आणि आउटपुटला मिळालाय Fi. इथं सुद्धा बघा फ्रिक्वेन्सी मिक्सर. So first input for frequency mixer is Fs signal, means it is nothing but RF signal or AM signal, and then with the help of this local oscillator we are getting the frequency as Fo. So which two inputs are there for frequency mixer? Fs and Fo, and output is IF, intermediate frequency. So by processing Fs and Fo, we are getting the intermediate frequency at the output. इथपर्यंतचं फंक्शन तर सेम आहे. Okay, so if you right now don't consider the next transformer, ट्रान्सफॉर्मरच्या आधीची डायग्राम जी आहे तेवढी फक्त बघा आता इथं. It is simple that already we have seen. Frequency mixer, त्याला एक इनपुट आहे Fs, दुसरं इनपुट आहे Fo, which is given by local oscillator, and from that which value we are getting at the output? IF frequency. इथपर्यंतचं ब्लॉक
किंवा त्याचं एक्सप्लेनेशन सेम आहे. आणि पुढं व्हॉट इज द नेक्स्ट असेंब्ली इन फ्रंट ऑफ IF? IFच्या पुढं काय दिसतंय तुम्हाला? कुठलं सर्किट दिसतंय? What is the circuit in front of that IF? Can you tell what is that symbol in front of IF? Transmitter. Transformer. Transformer. Okay, or that is the symbol of oscillator also. इथं याच्या पुढे जे आहे ते ट्युनिंग होतं त्याचं. वॉट एव्हर इज दिस सर्किटरी गिवन हिअर. सो resistor, capacitor and transformer, they are connected in parallel with each other. IF च्या पुढे बघा कुठली असेंब्ली आहे? एक कॅपॅसिटर आहे आणि त्याच्या पुढे ट्रान्सफॉर्मर जोडलेला आहे. सो दॅट असेंब्ली इट इज यूज टू ट्यून द रिसिव्हर फॉर IF फ्रिक्वेन्सी. सो दिस इज ट्यून फॉर IF फ्रिक्वेन्सी. म्हणजे थोडक्यात ह्याचं जे काही फंक्शन आहे, सो इट इज इन्क्रीजिंग द स्ट्रेंथ ऑफ द IF सिग्नल. जसं आपण इथं सुपर हेट्रोडाइन रिसिव्हर मध्ये IF सिग्नल मिळालं की पुढे काय वापरलं आपण? IF एम्प्लिफायर वापरला. In front of IF signal we have used the IF amplifier. Similarly, whatever is this RF is converted in the form of IF signal. To increase strength of the IF signal, this tuned circuit is used in front of the IF. हे ट्यून्ड सर्किट वापरलेलं आहे ज्याच्यामुळे आपण काय करतो? IF ची स्ट्रेंथ वाढवतो किंवा रिसिव्हरचं ट्युनिंग. ऑलवेज द रिसिव्हर शुड बी ट्यून टू द IF सिग्नल. दॅट्स वाय द ट्युनिंग सर्किट इज युज्ड हिअर आफ्टर द IF सिग्नल. मिक्सरच्या इनपुटला आहेत FSFO, मिक्सरच्या आउटपुटला मिळतो IF, आणि तो IF अजून चांगल्या फॉर्म मध्ये यावा किंवा रिसिव्हर फक्त IF ला ट्यून व्हावा ह्याच्यासाठी काय वापरलेलं आहे? IF, in front of this IF we have used the tuning circuit in front of IF, and that tuning circuit it is tuned to the frequency which is equal to the image frequency, which is equal to the intermediate frequency. Intermediate frequency is having a notation as FI, and image frequency is having the notation as, what is the notation for image frequency? इमेज फ्रिक्वेन्सीचं FSI. त्यामुळे त्या दोन्हीमध्ये कन्फ्युज होऊ नका. इथे FI म्हणजे कुठली फ्रिक्वेन्सी? इमेज फ्रिक्वेन्सी. थोडक्यात लक्षात घ्या, मिक्सर इज हॅव्हिंग टू इनपुट्स, AM सिग्नल आणि लोकल ऑसिलेटर. मिक्सरच्या आउटपुटला आपल्याला मिळतो IF सिग्नल, आणि नेहमी आपल्याला रिसिव्हरच्या पुढच्या फंक्शनिंगसाठी IF सिग्नलच एक्सपेक्टेड असतो. त्यामुळं इथं जी सेकंड डायग्राम दिलेली आहे तिथं सुद्धा फ्रिक्वेन्सी मिक्सरला दोन इनपुट आहेत, AM सिग्नल आणि लोकल ऑसिलेटर. आउटपुटला आपल्याला मिळालाय IF. मग हा IF जो आपल्याला आउटपुटला मिळतो मिक्सरच्या, दॅट शुड बी प्रॉपरली ट्यून्ड or that should be properly given to the receiver. So which signal should it is expected at receiver? RF or IF? कुठला सिग्नल रिसिव्हरचं फंक्शन चांगलं करतो, or it is improving performance of the receiver? IF or RF? Which signal is improving the performance of receiver? RF or IF signal? IF. त्यामुळं पुढचं जे सर्किट आहे that is used to increase the strength of the IF, or that is called as tuning circuit for the IF signal at the receiver, आणि ह्याच्यामुळे रिसिव्हरचा परफॉर्मन्स improve होतो. This is the first type of frequency mixer. So only one type of frequency mixer it is expected in our syllabus. So whatever we have seen, same explanation it is given in the notes. It is used in radio frequency receiver for conversion of RF into IF. Its block diagram and operating working principle is as shown in the diagram. So these two diagrams you have to draw and write down the explanation. So is it same? Is it understood to all? Mixer? Yes, ma'am.
Okay, so we will stop here. In the next lecture we will see this tracking part आणि त्याच्यानंतर आपल्याला रिसिव्हर किंवा डिटेक्टरचे टाइप बघायचे जिथे ऍक्च्युअली डिमॉड्युलेशन प्रोसेस होते. That types we have to see. Okay, so we will stop here today. You can just put your numbers in the chat box and you can leave the meeting. If any doubt, you can ask.